Pasquale Bona. Esercizio di solfeggio numero 91. Metronomo 60. Fa la si do re mi sol fa mi fa do la mi. Re un uno si la sol la sol fa sol fa mi fa mi re uno. Re do un uno sol la sol fa mi fa sol fa mi. RE DO O LA RE DO O SOL FA MI SI SOL MI DO MI RE DO DO RE MI FA LA FA DO UN UNO SOL LA SOL FA MI FA MI RE MI RE DO SI DO SI LA SI DO RE DO RE MI FA MI FA LA SOL FA RE SI DO RE SI DO RE Do, Si, La, La, Sol, Fa, La, Si, Do, Re, Mi, Fa, Mi, Re, Sol, Un, Uno, Sol, Si, Do, Re, Mi, Fa, Mi, Fa, Mi, I, Re, Mi, I, Sol, Fa, Mi, Fa, Sol, La, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Si, La, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi, Re sol fa mi fa mi re do re do si la si la sol fa sol fa mi sol fa la sol si la do si re do mi re fa mi sol fa un re un fa un la un la un do un si la un si un re un fa la un do sol la fa uno due e e